porak-poranda karena tos rapuh rumahna teu gaduh biaya bari geus kolot. Kira-kira umur 80 tahun. Abah Junaidi pamajikanna Ibu Karniti sedang ngajoleh ayeuna. Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Iya anu gaduh rompokna iya Pak, tala keur nuju dirawat ayeuna Pak, ya mungkin luka-luka loba. Nah, iya abancuh anu gaduh rompokna. Abancuh iya sebagai tokoh masyarakat anu nyaksian gubragna rompokna ieu Pak. Assalamualaikum Bu Yuyun, ini rumah yang kena angin waktu subuh. Ini atap rumahnya yang kena tuh ya, pada patah semua. Ini lagi tuh ya, ini orangnya nih tuh. Ini atas rumahnya yang kena angin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama channel Bang Kumis Berbagi di edisi Senin 30 Mei 2022. Sebuah peristiwa angin kencang di Kabupaten Pandeglang merobohkan beberapa rumah di beberapa tempat. Salah satu di Kecamatan Munjul, tepatnya di Desa Lebak dan di Kecamatan Sukaresmi. Juga satu informasi baru Bang Kumis dapatkan di Lentera, Desa Cikondang, Kecamatan Labuan. Inilah kabar selengkapnya bersama Bapak Lurah Lebak yang siang ini sudah terhubung dengan channel Bang Kumis Berbagi untuk melaporkan kondisi terkini. Silakan Pak Lurah. Assalamualaikum. Pak Lurah, bisa untuk menjelaskan, menceritakan kronologis sebuah rumah milik warga Bapak yang rubuh, Pak? Secara detailnya gimana sih itu, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama saya mengucapkan terima kasih kepada tim Bang Kumis Siap, yang sama-sama sudah bisa bertemu. Pertama saya akan menjelaskan itu rumah itu memang sudah agak rusak lah. Ya, rapuh. Agak rapuh, rusak ya. Terus ya ada angin, ada hujan angin, nah itu akhirnya roboh rumah itu. Pak, Gitu. Itu peristiwa angin hari apa, jam berapa, Pak? Waktu angin tiba itu, Pak? Hari Minggu. Hari Minggu ya, kemarin ya? Hari Minggu jam 4 sore gitu. Setelah itu ya saya datang ke lokasi, alhamdulillah, terus termasuk Pak Camat menginstruksikan yang dari kecamatan juga ke lokasi. Alhamdulillah ibu-ibunya yang memang tertimpa agak kesakitan sedikit itu udah dirawat, diinfus dan lain sebagainya. Ya, dari pihak puskesmas juga ada. Nah, hari ini juga pihak puskesmas ke lapangan. Alhamdulillah si ibu-ibunya itu ya sudah pulih kesehatannya, alhamdulillah. Nah, dengan kondisi rumah yang rubuh seperti itu, Pak, ya, kan membutuhkan tempat tinggal untuk perlindungan warga Bapak sendiri. Apa yang dilakukan Bapak Lurah nih agar warganya juga mendapat perlindungan, Pak? Ya, sementara ini Bang itu karena dekat ke rumah anaknya, itu peralatan dan lain sebagainya itu sementara di rumah anaknya. Itu dan kami pun di masyarakat ya sudah menyiapkan iuran kayu dan lain sebagainya untuk segera membuat
ada bantuan dari pihak-pihak yang berwenang gitu, Nah, atau kabupaten gitu. untuk hal ini yang mempunyai hak tadi yang berwenang kan dinas sosial, khususnya Kabupaten Pandeglang. Ya. Apa yang sudah diberikan atau dilakukan oleh dinas sosial sendiri terhadap korban itu, Pak, sampai hari ini? Sekarang Pak Sekmat itu sudah di kantor Dinsos, Pak, mengambil bantuan. Mudah-mudahan hari ini juga sore atau malam bantuan apapun itu bisa diterima oleh pihak korban gitu, Pak. Oke, terima Makanya kasih. Pak sengaja Lurah, saya di selalu kecamatan. waspada. Salam buat warga Lebak. Terima kasih. Terima kasih. Ya, Assalamualaikum terima kasih. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, demikian tadi bincang-bincang Bang Kumis secara fiskal bersama Bapak Lurah untuk menjelaskan satu peristiwa rumah warga di Kabupaten, maksudnya di Lebak, Munjul, Kabupaten Pandeglang. Sampai jumpa di tayangan-tayangan Bang Kumis berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.